Ech sinn e riese Fan vun Hummus, dësem cremegen Dip aus Kichererbsen. A wou ech d'lescht Joer fir d'éischte Kéier an Israel war, hunn ech mech carrément an den Hummus dragestierzt. Ech war mat menge Frënn Avi an Tuffe zu Tel Aviv an zu Jerusalem an ech krut es einfach net genuch vun deem super Iessen dohannen. Hummus gehéiert carrément zum Alldag an Israel dobäi an e gëtt normalerweis an déiwen Telleren zerwéiert mat fluffegem Pita-Brout fir dran ze dippen. Ech maachen haut e cremegen Tel Aviv Style Hummus mat engem smoky Aubergine Topping, inspiréiert vu menger Rees an Israel. Fir mäin Hummus brauch ech Kichererbsen, Tahini, eng Aubergine, Lauter Gewürzer, Granatapel a Piniekären. Hummus gëtt an Israel oft als Breakfast giess, mee wann een eng richteg Moolzecht wëllt draus man, da kann een en Topping drop man. An ech hunn am léifsten e vegetareschen mat Aubergine. An dofir hunn ech lo hei eng ganz normal Aubergine, déi ech als éischt mol a kleng Stécker schneiden. An d'Aubergine selwer huet jo eigentlech kee ganz staarke Goût an dowéinst komme lo Gewürzer derbäi. An ech hunn hei Kräizkümmel, wat ee vun den absolut supersten Gewürzer ass iwwerhaapt an der Middle Eastern Cuisine. An ech hunn hei Kären, awer och Pudder. An dat mécht, dass de Goût wierklech intensiv ass, mee dir kënnt awer och nëmmen ee vun deenen zwee benotzen. An da wëll ech och nach eng gereechert Nott erakréien an dofir huelen ech gereecherte Paprikapolver. An normalerweis géif d'Aubergine elo frittéiert ginn, fir dass se sou richteg gutt mëll gëtt, mee et ass wierklech wéi e Schwamp, dat heescht si saugt dat ganzt Fett op an dowéinst maan ech et léiwer am Schäffchen, fir dass et e bësse manner fetteg ass. An da kënnt och nach eng uerdentlech Portioun Salz driwwer. An da kann ech dat Ganzt mat mengen Hänn vermëschen. An da kënnen déi elo fir 25 Minutten an de Schäffchen. A fir mäin Hummus brauch ech natierlech Kichererbsen. An ech huelen der einfach ëmmer aus der Béchs, déi ech dann eng Kéier gutt ofwäsche mat Waasser. A genau esou wichteg wéi d'Kichererbsen ass en aneren Ingrédient, an zwar Tahini. En Tahini ass eng Sesampast, déi bësse wéi Peanut Butter ass an déi essentiell an der israeelescher Kichen ass. Et ass wierklech immens wichteg, dass een eng gutt Qualitéit Tahini keeft. An den Ënnerscheed ass nämlech ganz extra, deen heiten ass Ganz ganz flësseg. An ech hunn deen heiten hei zu Lëtzebuerg fonnt an dee kënnt aus Israel. Dat heescht en huet wierklech carrément dësen israelesche Goût. An ech géif iech wierklech roden och esou eppes ze kafen, well da schmaacht den Hummus och genau wéi dohannen. An ech benotze carrément hallef esou vill Tahini wéi ech Kichererbse benotzen. Also et ass wierklech wichteg dass se gutt ass. An da kënnt och nach e bësse Knuewelek dran. Ech maachen es wierklech net ze vill. Well dat ass mer oft bëssen ze staark dono. An et kënnt och nach Zitrounejus fir d'Saier derbäi. An natierlech och nach e bësse Salz. An da kann ech dat Ganzt schonn zu enger grober Past mixen. A lo muss nach e bësse Waasser derbäi kommen, fir dat Ganzt ze bannen. An am beschte benotzt een dofir äiskaalt Waasser. Et ka sinn, dass der ganz e bësse méi Waasser derbäi maache musst, wann ären Tahini manner flësseg ass. Ah, dat gesäit jo scho ganz gutt aus. Mm, ja, perfekt. An typescherweis swirlt een dat dann ëmmer eng Kéier sou an der Mëtt, dass eng kleng Spiral do ass. A bei mir kommen och nach puer Granatapelkäre bei d'Aubergine derbäi. An ech ginn a menge Kachcoursen ëmmer erëm gefrot, wéi een dann déi kleng Kären aus dem Granatapel am beschte rauskritt. A fir mech gëtt et wierklech nëmmen eng Léisung, an dat ass se an enger Schossel mat Waasser eraushuelen. An den Avantage heibäi ass, dass se net sprëtzt, well wann de Granatapel säi Jus erausléisst, da mécht en dat ënnert dem Waasser. A sou bleiwen d'Kleeder schéi propper. Da brauch ech dat elo nëmmen nach ofzeschëdden an dann hunn ech meng Granatapelkären. Ah ja, meng Auberginen, déi sinn och scho fäerdeg. Se sinn gutt mëll a liicht karamelliséiert an ech loossen déi elo mol als éischt nach 5 Minutten ofkillen, éier ech se op mäin Hummus man. An dann hunn ech och nach Pignonen a Koriander an dat kann da lo alles zesummen op den Hummus kommen. An zum Schluss nach e bëssen Deko an dann ass mäin Tel Aviv Style Hummus scho fäerdeg. Allez, happy cooking a schéi Vakanz heiheem!